Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Już blask słoneczny oświeca ziemię i przypomina przyjaciół Pana, Łazarza, Martę i wierną Marię, siedzącą w ciszy u stóp Jezusa. Szczęśliwi ludzie o czystym sercu, wśród których gościł sam Bóg wcielony, by dzielić z nimi człowiecze troski i błogosławić ich proste życie. I do nas przybądź, Mesjaszu Boże, pozostań z nami przez dzień ten cały. Niech Twoja obecność rozprasza mroki, umocni zgodę i miłość bratnią. Niech będzie chwała przez wszystkie wieki naszemu Panu i Jego Ojcu, z Najświętszym Duchem, którego łaska niech nas przywiedzie do bram wieczności. Amen. Boże, w Twojej światłości oglądamy światło. W głębi serca bezbożnika nieprawość doń przemawia. Nie ma on przed oczyma Bożej bojaźni, bo zaślepiony sam sobie schlebia i nie widzi swej winy, by ją mógł znienawidzieć. Fałsz i nieprawość to słowa ust jego. Zaniechał mądrości i czynienia dobra. Na swoim łożu nieprawość knuje. Wkracza na błędną drogę, nie stroni od złego. Do nieba sięga, Panie, Twoja łaska, a Twoja wierność aż pod same chmury. Twoja sprawiedliwość jak góry wysokie, a Twoje wyroki jak ogromna otchłań. Ocalasz, Panie, ludzi i zwierzęta. Jak cenna jest Twoja łaska. Przychodzą do Ciebie ludzie i chronią się w cieniu Twych skrzydeł. Sycą się obfitością Twojego domu. Poisz ich potokiem Twego szczęścia. Albowiem w Tobie jest źródło życia i w Twojej światłości oglądamy światło. Zachowaj Twoją łaskę dla tych, którzy Ciebie znają, a sprawiedliwość Twoją dla ludzi prawego serca. Niech nie dopadnie mnie stopa pyszałka, a ręka grzesznika niech mnie nie wypędza. Oto runęli nieprawość czyniący, zostali powaleni i powstać nie mogą. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Boże, w Twojej światłości oglądamy światło. Wielki jesteś, Panie, i przesławny w swej mocy. Uderzcie w bębny na cześć mego Boga. Zagrajcie na cymbałach Panu. Śpiewajcie Mu psalmy i hymn pochwalny. Wywyższajcie Go i wzywajcie Jego imienia, gdyż Pan jest Bogiem, który niszczy wojny. Zaśpiewam pieśń nową mojemu Bogu. Wielki jesteś, Panie, i przesławny, przedziwny w swej mocy i niezwyciężony. Niech Ci służy wszelkie Twe stworzenie, bo stało się ono na Twoje słowo. Posłałeś swego Ducha, On zaś wszystko zbudował i nikt się nie oprze Twojemu głosowi. Oto góry trzęsą się w posadach i burzą się wody, skały jak wosk topnieją przed Tobą, lecz dla swych czcicieli Ty jesteś łaskawy. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wielki jesteś, Panie, i przesławny w swej mocy. Radosnym głosem wykrzykujcie Bogu. Wszystkie narody klaskajcie w dłonie. Radosnym głosem wykrzykujcie Bogu, bo Pan Najwyższy i Straszliwy jest wielkim Królem nad całą ziemią. On nam poddaje narody i ludy rzuca pod nasze stopy. Wybiera nam na dziedzictwo chlubę Jakuba, którego miłuje. Bóg wstępuje wśród radosnych okrzyków. Pan wstępuje przy dźwięku trąby. Śpiewajcie psalmy Bogu, śpiewajcie,
Śpiewajcie królowi naszemu, śpiewajcie, gdyż Bóg jest królem na całej ziemi. Hymn zaśpiewajcie. Bóg króluje nad narodami. Bóg zasiada na swym świętym tronie. Połączyli się władcy narodów z ludem Boga Abrahama, bo możni świata należą do Boga. On zaś jest najwyższy. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Radosnym głosem wykrzykujcie Bogu. Proszę was, bracia, przez miłosierdzie Boże, abyście dali ciała swoje na ofiarę żywą, świętą, Bogu przyjemną, jako wyraz waszej rozumnej służby Bożej. Nie bierzcie więc wzoru z tego świata, lecz przemieniajcie się przez odnawianie umysłu, abyście umieli rozpoznać, jaka jest wola Boża, co jest dobre, co Bogu przyjemne i co doskonałe. Bóg jest dla niej ucieczką i siłą, dlatego się nie zachwieje. Bóg jest dla niej ucieczką i siłą, dlatego się nie zachwieje. Bóg w niej przebywa, dlatego się nie zachwieje. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Bóg jest dla niej ucieczką i siłą, dlatego się nie zachwieje. Marta rzekła do Jezusa: Ty jesteś Mesjasz, Syn Boga Żywego, który miał przyjść na świat. Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu, Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani, służyć mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed Nim, po wszystkie dni nasze. A Ty, Dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Marta rzekła do Jezusa: Ty jesteś Mesjasz, Syn Boga Żywego, który miał przyjść na świat. Razem ze wszystkimi świętymi kobietami uwielbiajmy naszego Zbawiciela i wołajmy do Niego: Przyjdź, Panie Jezu. Panie Jezu, Ty grzesznej kobiecie wiele odpuściłeś, bo bardzo umiłowała. Odpuść nam, bo liczne są nasze grzechy. Przyjdź, Panie Jezu. Panie Jezu, Tobie w drodze usługiwały święte kobiety. Daj, abyśmy zawsze szli Twoimi śladami. Przyjdź, Panie Jezu. Panie Jezu, Nauczycielu, Maria słuchała słów Twoich, gdy Marta gościnnie Ci służyła. Spraw, abyśmy Ci służyli z wiarą i miłością. Przyjdź, Panie Jezu. Panie Jezu, Ty nazwałeś swoim bratem, siostrą i matką wszystkich, którzy pełnią Twoją wolę. Daj, abyśmy zawsze podobali się Tobie w słowach i uczynkach. Przyjdź, Panie Jezu. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy,
jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący wieczny Boże, Twój Syn przyjął gościnę w domu świętej Marty. Sprawdzaj jej wstawiennictwem, abyśmy z wiarą, usługując Chrystusowi w naszych braciach, zasłużyli na przyjęcie do Twojego domu. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.